Yo, míedɔ go, meɖa go va Eʋenyigba TV ƒe yaba la dzi. Menya be míakpɔ míekpɔm eye agate ŋu ase mía ŋkɔ alo kpɔ mí míetsaka kple Scope TV kple Destiny FM le tema. Ale be medo ago tɔxɛ eye medo gbe tɔxɛ ne efia gã ɖe sia ɖe yi ke Afrika ƒe egologewo katã dzi kpɔm. Amu ŋutovowo ta region, Ghana katã no go. Eye fifi le fia míele abɔ, míele abɔtɔwo gbɔ. Ale be nuke he mí va abɔtɔwo gbɔ? Eʋenyigba ƒe atata dzie míele. Ede mí gbɔme ale be míege ɖe mía tɔ dekɔnutɔwo gbɔ. Míege ɖe fia siɖigblea me. Míatɔ mí se geɖe va yi ho. Gake ame dzi be nye gba kple míaɖo dze vi aɖe kɔkɔ ku ɖe nane ŋuti. Míege ɖe abɔtɔwo dzi le efia siɖigblea me. Míele ga le agblea me fifi lae. Ale be eyi ke míeva, nu ka tae míeva afi ma ɖo? Ɛɛ, míege ɖe mía dada ɖeka, mía dada dranyi xɔsitɔ yi ke eʋe dzo. Ɛɛ, ele aƒea me. Eye míexo gbe si le ʋenyigba TV ƒe yaʋa la dzia, ena mínya tɔxɛ be ɛɛ, yi ŋutɔ yi le atsi to gake gbã yi le abɔ. Ale be nu ke kplɔ yi kɔkɔ va abɔ. Yi va ɖe yi vi tɔxɛtɔ ɖeka yi ke nye fiasiɖi yeyetɔ ɖe yi ke eto yi ƒe atata dzi alo ekple dɔ le yi gbɔ ale be wɔna ɖe edze edzi yi ke nye wɔna vɔ ɖe wotrɔ to megbi to kpli meɖe o gake yi wova yi gbɔ wokpo dzeƒe wokpo dzeƒe wokpo teƒe eɖo ta ɖo ale be enukoko va aƒe dzudzɔ va aƒe ale be wogblɔ be enu ma yi ke nye nu ma yi ke fu ɖem ɣeyiɣi ma me yi ke wote etsa kpli hafi va yi gbɔ a ee Mawu kɔ bɔ dzi ale be dɔyɔyɔ va aƒe ke egbea eye wònye be nɔvia alo ɖetugbia exo kpakpla le yi gbɔ ee ehiã be dua nanya alo dua naxɔe de eme be ezu fiasiɖi wo dometɔ ɖeka alo exɔ xɔŋ le esi yi ke eyawo megbe wɔna yawo megbea nenye be edro be nàte ŋu age ɖe edzi ale be wɔna yi ke nèdi be yeakpɔ le egbɔ alo wɔwɔ na yi le fiasi ɖi gblama ele be wɔwɔea egba yi mia si yewo tɔ ɖewo ale be woanye zi alo anya aƒe na yi yewoava aɖo ɖevia ezi dzi alo mía nɔvi ɖetugbivia aɖo zi dzi abe fiasi ɖiawo dometɔ ɖeka ene. Nenye be nenye kpɔe ne ŋkɔ nye Sema nakpɔ nye background la fi ke me nuyawo le be wole agblea me alo míele agblea me nye mɔ ɖe sia ɖe dzi ke wo ŋutɔ ne ʋu gba sem ne hawo se mi ke fia be Eʋenyigba TV me ewo blem o. Le ɣeyiɣi kpui ɖe megbea, míegage ge ɖe aƒea me ale be míegbe xɔ ge le ɖetugbui eya yi ke nye amegãsi yeye yi ke woɖo fia yi ke lém xɔ de ma ale be míaxo gbe edzi. Menyae be maɖewoe dzi dzilawo le aƒea me, etɔ kpa dzi, enɔ kpa dzi, wole aƒea me. Efiawo ɖe mɔ faa, fiagãwo ɖe mɔ faa be míate axo gbe wo si ne sese le lãme yi ke wose kple nyanya le lãme kple nu yi ʋe dzo le lãme no ale be woɖe mɔ faa be yewo vi ate ŋu age ɖe akpa ya ale be sɔhɛviawo dekɔnuawo ŋlɔm be gakea nɔvia kple dzilawo kpɔe be ao dekɔnua gakpɔtɔ le yewo gbɔ. Medzidzi ge o, mègayi ɖe afi bubu ɖeke o. Mègakpɔ TV-a bubu o. Medze maka ɖe edzi na wò be Eʋenyigba TV, enu ɖe sia ɖe kɔkɔ gavɛ no le Amu ŋutɔme Volta Region, abɔ le fiasiɖigblea me. Don't worry about it. Enye nye DJ Clerk, Richard Clerk Agbanyo. Megadidi gome gbɔwò va ge. Akpe. Nuke le kofiwo dɔme kɔshi me nyanya go. Ame dɔme atume, ame dɔme atume wonye. Nu ye le ame dɔme kɔbla me nyanya go. Ame dɔme tume wonye nu yi ke le kɔdzo ƒe dɔme ke ablea ɖe ne nyanya ga. Mete nyanya go nye ŋutɔ ŋutɔ ya tɔ ɖe afia nyi le dɔnye me mete nyanya go. Ewɔ be nye nye abla le hame alo kɔkɔe. 100% le gbɔnye afia be tsɔ tsi to. Le dzi nu yi ke gbɔna nye kpakple mi gage gege ɖe edzi. Ne le Eʋenyigba TV ƒe yaƒalawo dzi, Scope TV and Destiny FM. We can see the young girl of about 12 years sitting on a mat with her head bowed. She is clad in a traditional fetish regalia and has talc on her face. A year ago, she was not fit and hale as seen. She battled with a strange illness in a form of madness, robbing her of living as a happy young soul every normal girl of her age would be. Desperation and frustration moved her parents to search and seek for all sorts of available help, from hospital to pastors, yet the affliction did not stop. With all hope not lost, they decided to take her to see a traditional priestess in a nearby town. It was at the traditional priestess' place that it was confirmed to her parents that the affliction was as a result of a revenge her late grandmother is taking on the family. Africa, Ghana, míedɔ go me ɖa go. Ame yiwo mese gɔme o, womekpekpe o. Meyɔ wobe klẽnɔwo kpe koko. Mege ɖe tɔgbui nye dzi, hunɔ tsevi, agbo le te. Sɔhɛviwoe de ŋkɔ ɖe edzi be ye ma se tɔgbui. Sronipa, egɔme ɖe ya, vɔ megbetɔ. Míeda akpe ale be míele Eʋenyigba TV ƒe yaʋalawo dzi. Ale be nenye be nège be yeagakpɔ mía Scope TV tema ele eme. Destiny FM nàte ase mía ŋkɔ fi ma. Gake nu yi ke hiã nye be Eʋenyigba TV míele aƒea me fifi lae. Ale be mege ɖe tɔgbui gadranyi yi ke ƒe du. Mele eƒe atata fifi la ele gbɔnye. Ale be. Míegale fiasiɖi gblame alo hũ gblame kokoko. Eʋenyigba TV le mia gbɔ. Mídzi be míage ɖe edzi. Enu ɖeka eve aɖewo li mebe sɔhɛviwo míbu ŋu geɖe. Edzi be yeaɖe nanewo me na mí. Vevitɔ tso enu yiwo ke dzi yim le afia egbea. Ehonɔ tsevi agbo le te. Sronyigba, woe zɔ ye. Yo, hã míawoe zɔ. Yo, nyanya ŋkɔ yi ke menya yi koe mayɔ me mele. Gake meka ɖe edzi be wɔwɔ wò ŋutɔe enye ɖokuiwò. Ame ŋutɔ ƒe akplekɔe nye na akplekɔ. Mege ɖe edzi o. Leke amewo dzi be yewoanya wò? Eo, nyateƒee, ŋkɔe nye Etsevi Agbolete Sronipa, dekɔnudɔwɔla ene. Akpe. Abe nu ya dzɔdzɔm afi ya enea, ezu mamawo tɔgbuiwo ƒe nu. Gake mía egbeviwo la, míeva ebui. Míebui. Ee, gake ne kplɔ wo ɖo nebudu tsɔtsi ɖe ekplɔ pastor ɖe ƒukpekpe me nele. Ee, edzɔ va yi abe nye hã ɖevi me ko mele. Matso be dɔ ya me wɔm fia, ne medena gɔme xoxo ƒe adre ye medze dɔ ya me. Exo ƒe adre. Ee, ye medze dɔ ya me. Akpe tɔgbi yi dzi na mi. Fifia abe mele ƒe blane kple vɔ tɔm le dɔ ya me. Gake dɔ ya le ŋue nye be nàto nyateƒe. Ne me nyateƒe tom o, naneke medzi yi ge na o. Ye ne èlé eme ɖe asi wòde dɔ wòsesẽa, ega ehaya ge nàtsi agbe, nànye ŋutɔ ŋu. Ye enye nu exe mɔ no ne be mele agblea me ɔdakpea ne da. Agble me wònye be ne zɔ ɖe me nu yi le ŋgɔgbea nakpɔe adze dzesi abe etrɔsubɔla ene. Ye trɔsubɔ eli ha vovovo wɔme etɔ̃. Maɖe lia ye ŋutɔ ye xo nu, maɖe lia tɔgbe nu wònye esɔ eli ta tɔgbe nua ye ya dzi míele afi ya ene abe mía vi ya va ene ke tɔgbe nu ya yi eye míele fiasiɖi gblea me. Ta ne enye be Neli ko be ao, tsɔtsiɖi gblẽ menye le akpe, naneke mele me le akpe ene da. Eŋu ŋutɔ wònye, nye ŋutɔ hã medo go mekpɔ de tsia ta. Gake va ɖo gaƒoƒo aɖea, egakplɔm gbɔe. Ya dzie mesi ɖo dzo yi edzi, gake egakplɔm gbɔe le trɔ̃ agblea me. Ke medzɔ nenye be meko ekpe aɖe le akɔwò mea, míate ŋu agblɔe be menye nu ko wònye abe ame ɖe li aɖo drui ye wòge ɖe eme, ame aɖee wòkpɔ wòge ɖe eme, edɔe wòdze ye wokplɔe yi wokpo dɔyɔyɔ kɔ ye wòge ɖe eme. Gake ame afi ɖe ƒlɔm be elé na tsia me. Akpa ma ewɔ nane ɖe. Eye wòwɔ nane ɖea, menya be eƒe nyigba TV dzi mi le. Destiny FM se me mi le. Ta nenye be wòwɔ nane ɖea, ewɔ na ame ɖe hã ɖe ɖee ma. Kɔ fi ma leke na nyinɔ ge wòlé asi woe. Elé asia me ale be manyinɔ ge ko edza ɖe aʋa me. Eda dɔ me. Ye eɖɔ egɔme da agbe. Ƒomewo na be dzi. ake ɖe ŋuwò. Hafi ne ŋui honyea, ɔdzi me hafi anya. Ye ne mede dɔ o, wò ŋutɔ nèʋu du ye axɔea, ena be ɖeko nèle ɖokuiwò si ko. Gake ne wòanye be wònye ƒome ŋu ne o, ye wòde dɔ o, wodzi enya, wonye ŋui honye, ye nèsɔ gbe ne nyi kɔ nɛ, made ŋkeke o, ne nye egli xɔ mee nèle atrɔ zu kpexɔ nɔ. Nenye gli xɔ mee nèlea, azu kpexɔ. Nenye be tɔgbuiawo ŋutɔwo le asiwòe ma. Gake ne wò ŋutɔ le tsi dzi abe atɔfɔ ene, ve nu ɖe ŋuwɔ ye nève nu bubu wɔma, si ŋu nèle ayi ko nèle. Ake Eʋenyigba TV míegale hunɔ TV Agbolete, Sronipa sɔhɛwo yɔnɛ. Enanewo me ɖem na mí. Ta míese ŋgbɔ fifi le fia be eɖona sia me. Gake afi ke ʋã nya be sɔhɛ vi ena, afi ke ne be eɖona megbe. Ne nane enye nane yi ke enyo ye wòako nyui vɛ nɔ ŋke ɖe adzɔ kɔ kɔkɔ ɖo gbe tɔgbi. Nu ye na nye be Afrika nyigba dzi míele. Ta ne wòanye be mewo naneke o, ame aɖeke menya be nu ya lee wɔm o. Ta le be wòado nane o, hafi ame aɖe nakpɔ, hafi megasiwo esɔ ɖe ŋu, hafi woanya be nu ye wɔm, hafi woazɔ ɖe ŋgɔgbe, hafi awɔe nu. Akpe, akpe. Wolu xe na to, wolu to me na mí geɖe be ehena mí ɖe megbe geɖe. Ne nètsi yome ʋuɔ, ɖeko nàva abu na ɖokuiwò. Elabe Kristo subɔsubɔ taflatse ye nye afɔ yiwo ke wokɔkɔ ena mí be mía ato dzi va. Gake mesese ŋgɔ be nèdze nu ya gɔme fia, edzidzi. Enya kpui kae li na akɔkɔ de asi na mía sɔhɛviwo, vevitɔ yi ke míekpɔ be dekɔnuɔ megahiã o, vevitɔ le míaƒe abɔ kɔkɔ do ɖe dzi ƒe nyawo me. Wòhe nya xɔ le eme míate ŋu ɖe tɔgbi ge ɖe eme ne nàɖe nane me ne sɔhɛviawo. Yoo, nu ye le eme nye be ɖe efifia le nyateƒe mea, dekɔnua, maɖewo li moto nyateƒe tom o. Maɖewo li amewo nu ya nye nua mɔ anyi o, gake woli dom be yewoe. Ta eva na be wozu nuka? Wozu ame yisawo. Ta elabena nuka? Maɖe le emea, ebe yele dekɔnua me, gake ele srɔ̃ gbɔ aʋa me. Ete tom. Eye ŋutsu hã ele ame bubu srɔ̃wo mɔm. Gake gaƒoƒo ma me eva zu dɔnɔ. Le dekɔnu ma mea, nuka dɔnɔ nye ge nèle? Maɖewo ne meɖo ahanonoa, ezu ahanoxe. Maɖewo lia mezu dɔnɔ nye ge ezu dɔnɔ. Ta ele be nàgblɔ be dekɔnua menyo o. Gake ne wònye be mede vo ne ŋumo ɖeke o, ye nyateƒe le asiwò. Ne dɔnɔwo kɔ vi nɔ agbe tsim, me dɔnɔ maxɔ mu akɔ da ɖe be ye srɔ̃ wònye o, ye ŋui wònye o, ŋgɔgbe le ŋu si o, nu sia nu nava nyo nu. Gake ne amewo katã wɔ ma, nu vi sue ɖe natu wò ko be nu ya menye ŋu wònye o, shigbe ɖe wole akpe wò ŋutɔ be nu ya nèwɔa, ena be ekplɔ Kristotɔwo ɖo. Ye fu ɖem nu. Ta megagblɔ dekɔnua ŋu nu gbegblẽ wònye. Ya dekɔnua mekpɔe be nu nyui wònye. Ta mele eme va so ɖe fifia me. Ya mee mele. Eɖɔ xo ɖe eme. Edekɔnua nyanya mekpɔe be enu nyui wònye. Ta nyanya la menɔ anyi ɖe eme, mele eme, medra afɔ ɖe eme eye meɖo xo ɖe eme eye meŋe akpɔ eme. Menye nyee gblɔm o. Nyanya ŋkɔ nye Richard Clerk Agbanyo kakea hunɔtsevi agbolete sronipa eƒe ŋme nya gblɔm mele. Enya mu wɔ wo bubu dzina wo dzo dzi hã na ɖodro ŋkloe be ne ɖo fɔfia ko makplɔe ɖo ale be nye hã mawɔ yewo kaka wobe lé na sia me. Nye be meɖo eto nyi ɖa makpɔ be ema fia be ekɔnyinyi aɖewo wole eŋu. Míaxlẽ enuwo zã ɛ eŋu mexlẽ afia o gake nàte ŋu atɔ asi Ekɔnyinyi ɖeka eve aɖe yi ke míekpɔe de dzesi be wonye vevitɔwo ko togbɔ be kɔwo sugbɔ hã, vevitɔwoe mɔ. Àte ŋu agblɔ nya aɖe na mí tso kɔnyinyi ma ŋua tɔgbi? Meda akpe nɔ enuwo le enu mate ŋu agblɔ nɔ. Ekɔnyinyi gbãtɔ ye nye be ne nye dekɔnudɔwɔla, mègade le akpa ɖe nɔviwò si o. Mègade le akpa o. Mègake ʋatso ɖe nɔviwò si o. Eye mègable nɔviwò eya de tɔtrɔm o. Mèganɔ anyi be nu ya ke menye nuwo wɔna o, nàƒu du ava wɔe akɔ gblẽ nɔviwo mae o. Gake nu ya va le mía wɔm efia be be wogblɔna maganɔ ha o. Gake nɔvinye aɖe nye dekɔnutɔ be yae nɔ ha. Ele be wòanɔ ha ma. Egblẽ kɔ no. Wobe magaɖu nyilã o. Nu ya kɔ wònye na. Gake dekɔnutɔ be tso ya meɖui naneke mewɔm o. Miɖui ne míegloa, míadzɔ yi tsɔtsi. Eyi ke be mema nye kesinɔtɔ. le dekɔnu me. Gake kesinɔtɔ me wòva nyea, eva ɖo gaƒoƒo aɖea, kesinɔnua katã bu. Ese wo ya le gbalẽa me le xexlẽme be mega megamɔ ame srɔ̃, megawu ame o, ame ƒe ʋu megake ŋu o. Gake ame aɖewo li woko ga dzidzi be míe ga wɔm, vɔ nya ga wɔm mele gbɔnye. Ne dze dɔ va, maɖe kuku na Mawu gã wòakpe ɖe ŋunye míadee nu. Nu mawo nye kɔnyinyi. Gake vevitɔe nye be ne nye hunɔ, Ame srɔ̃e vava na ta damɛ ko be ye srɔ̃ ye srɔ̃e kɔ fukpekpe le agbe dzi o le agbe me. Ekpɔ ge le agbe ya mafi aku. Meda akpe na mi. Nenye be míese tɔgbui gã eƒe ŋkɔ ŋua, etɔ asi teƒe vevi aɖewo yiwo ke míelé ŋku ɖe eŋua, míekpɔ be wonye teƒe aɖewo yiwo ke hiã tɔgbui ma asi ɖe ge ŋu ne nàdzo. Míegakpɔtɔ le Eʋenyigba TV ƒe wɔnawo dzi. Mena nènya eyi ke dzɔ míakpɔ be woagate ŋu akpɔ mí faa le Scope TV tema. Ale be woagate ŋu ase mía ŋkɔ le yaʋala ya dzi, Destiny FM. Meɖe fu o, ɖe míakpɔe be eyi ke nètɔ asi nyiwo dzia, meɖo ko sɔ kple ese yiwo ke nye se ewoawo kple bubuawo yi ko le Biblia ƒe mɔwo dzia? Nenemae ɖeko sɔ kpli pɛpɛpɛ. Ke Gake dekɔŋɔ kple Kristo nye ame ɖeka ya tɔgbi. Ɖeka ko nye. Ke ŋkae nye ŋɔ to vovo fia? Awo, nu ye va to vovoe nye be gbalẽ yibɔe va lé ɖe asi ame aɖewo mose gɔme o. Ne be gbalẽ yibɔ kpa ma eflu viɖe. Biblia wolé ɖe asia. Yenye gbalẽ yibɔ. Ye ye abe. Biblia wolé ɖe asia nye gbalẽ yibɔ ye gblɔ be tɔgbi etsi agbo le te sro di pa le. Ebe Biblia gbalẽ yibɔ mege ɖe dzi o ŋke ɖe fi Biblia nye gbalẽ yibɔ ɖo. Egɔme nye be nu ese ya le mea mi ese akpɔ mi wɔm. Ye dekɔ ŋutɔ hã ne kposa ne wòe kɔ la mena vosa ne wòe ale ge. Akpe. Kristo ma ne wòe mele ge o. Gake nutsotso ye le eme gbɔna le ge nye be egbɔna aɖe ɖo ge ne nye ŋutɔ enuwo katã gbɔna gbegblẽ ge. Koe ma ya ele du tsɔ be nu sia nu ye le Mawu gbɔ hã egblẽ ye. Ye le dekɔnu gbɔ hã gblẽ ye tsi gbeɖe wo ŋutɔ ye me nyi kɔ. Ne vɔ ne nyi kɔ dziƒo ya yi ne le ano yim vivivi kaka etu nu ya dzi ne le. Akpe. Akpe. Ne yi ŋu kaka wɔ sia ke ŋi ke dzi me le. Ke medzo. Ayi medzo ma ɖe asi tɔgbi nye ŋu. Eyo leke ma si ɖe ge ŋu ɖo ma si ɖe ge ŋu nenema ko. Eye nye nye. Ma si ɖe ge ŋu nenema ko. Gake yi ŋutɔ ɖe eŋu gbɔwo li zã. Wo ŋutɔ me me gblɔe ne dzɔ dza be ame dra nyi ɖe nenye. Ne ʋe dzo. Akpa ka dzie dzie nele ne eŋu gbo ƒe wɔnawo ye míagblɔ? Akpa dzie le hawo me ene me. Mele tɔhonɔ ƒe agble me. Nenema kpe la me nu wɔ ate ŋu míanya le mɔ nema mea? Mele tɔhonɔ ƒe agble me. Tɔhonɔ. Eye mele ʋudu etɔgbia dzi ma yi ke nye tɔʋudu gbaɖegbe ƒe trɔ̃ mele eyo agble me. Hafi mele Ʋoduda ƒe agble me. Metrɔ, mele trɔkpunɔe ƒe agble me. Eye mele Ʋoduanyigbatɔ ƒe agble me. Ʋoduanyigbatɔ nye be see nye be ne wode sea no mewòe ale ge. Ne nye hunɔ ŋutɔ hã le ge. Ne lé wò kɔ, ele abe woaɖe kɔ no. Ta nye mele agble me wo me. Akpe, akpe le ɣeyiɣi nye kpɔ be medzi be ma age ɖe teƒe ɖe gake fia ne ko ya yina eƒe dzo le lãme nam be nye kple nye team. Eʋenyigba TV, Scope TV, Destiny FM. Tɔgbi míe gege ɖe ɔgbadɔ te. Míe gege ɖe ɔgbadɔ te. Na naxlo nu mí, naɖo afɔɖoƒe mí, sɔhɛviwo mí nye. Míako kpe akɔwo me, aƒo xevi ɖe wɔku. Tɔgbi woe zɔ. Akpe. Megaŋlɔ be o. Tɔgbi alo hunɔ, tsevi agbo le te. Sɔhɛviwo ɖe yiƒe ŋgawɔwɔ ta, wode ŋkɔ ɖe edzi be Sronipa. Ele gbɔnye le Eʋenyigba TV wɔnawo dzi. Destiny FM Scope TV. Míegale aƒea me. Nye ŋutɔ ŋkɔ nye Richard Clerk Agbanyo. Sinclair One ye ɖe nu.